Bonjour, j'espère que vous allez bien. Je m'appelle Samkait, je suis enseignante de français. Si vous voulez apprendre le français avec moi, n'hésitez pas de me contacter. Il y a mon téléphone sur la description. ፈረንሳይኛ ቋንቋን በኦንላይን በግሩፕ በግል መማር ከፈለጋችሁ በ0991 140612 ይደውሉልን፣ ይመዝገቡ፣ ይማሩ። ፈረንሳይኛ ለመማር ይህ ትክክለኛው ቻናል ነው። ሐሳብ አስተያየታችሁን ኮሜንት ላይ አስቀምጡልኝ። aimer to like መውደድ aimer መውደድ j'aime እወዳለሁ to aim ትወዳለህ je t'aime እወድሃለሁ እወድሻለሁ je t'aime እኔ አንተን እወድሃለሁ je t'aime I love you je t'aime okay je t'aime aimer to like ወይም መውደድ ማለት ነው ስለዚህ je t'aime I love you je t'aime I love you je t'aime un peu ትንሽ እወድሃለሁ je t'aime un peu ትንሽ እወድሃለሁ je t'aime un peu je t'aime beaucoup በጣም እወድሻለሁ je t'aime beaucoup በጣም እወድሃለሁ je t'aime beaucoup je t'aime à la folie አብጄ ነው የምወድሽ je t'aime à la folie je t'aime à la folie አብጄ ነው የምወድሽ je t'aime à la folie je t'aime pas du tout በጭራሽ አልወድሽም je t'aime pas du tout በጭራሽ አልወድሽም je t'aime pas du tout du tout ማለት በጭራሽ ማለት ነው je t'aime pas du tout ማለት በጭራሽ አልወድህም tu m'aimes ትወደኛለህ tu m'aimes ትወደኛለህ tu m'aimes ትወጂኛለሽ tu m'aimes አንተ እኔን ትወደኛለህ tu m'aimes okay ለትልቅ ሰው ምንለው je vous aime ነው je vous aime እወዶታለሁ ካልሆነ ደግሞ እወዳችኋለሁ je vous aime okay je t'aime aussi እኔም እወድሃለሁ je t'aime aussi okay je t'aime aussi aussi ማለት እኔም ማለት ነው je t'aime aussi je t'aime aussi እኔም እወድሃለሁ je t'aime aussi አንተም ትወደኛለህ tu m'aimes aussi okay je vous aime tous ሁላችሁንም እወዳችኋለሁ je vous aime tous je vous aime tous okay je t'aime fort በጣም ነው የምወድህ je t'aime fort በጣም ነው የምወድሽ je t'aime de tout mon cœur ከልቤ ነው የምወድሽ je t'aime de tout mon cœur cœur ማለት heart ማለት ነው ልብ ስለዚህ የሆነን ሰው ከልባችሁ እንደምትወዱት መናገር ሲፈልጉ je t'aime de tout mon cœur በሙሉ ልቤ እወድሃለሁ je t'aime beaucoup je t'aime de tout mon cœur ከልቤ እወድሃለሁ je t'aime de tout mon cœur je t'aime እኔ አንተን እወድሃለሁ je t'aime de tout mon cœur ከልቤ እወድሻለሁ ከልቤ ነው የምወድሽ okay je t'aime plus que tout ከምንም አስበልጬ ከሁሉም አስበልጬ እወድሻለሁ ከምንም ነገር አስበልጬ እወድሃለሁ ከሁሉም አስበልጬ ከምንም ነገር አስበልጬ እወድሃለሁ je t'aime plus que tout okay plus que tout ማለት ከሁሉም በላይ ከሁሉም አስበልጬ ማለት ነው ስለዚህ ከሁሉም አስበልጬ እወድሻለሁ ከሁሉም በላይ አንቺ እወድሻለሁ okay I love you more than anything ማለት ሲፈልጉ in French we say je t'aime plus que tout je t'aime plus que tout እስኪ አንዴ ሪፒት እናድርገው aimer መውደድ aimer to like je t'aime I love you je t'aime I love you እወድሃለሁ እወድሻለሁ je t'aime un peu ትንሽ እወድሃለሁ je t'aime un peu je t'aime beaucoup በጣም ነው የምወድህ je t'aime beaucoup à la folie አብጄ ነው የምወድሽ okay je t'aime à la folie je t'aime pas du tout በጭራሽ አልወድህም je t'aime pas du tout okay tu m'aimes ትወደኛለህ tu m'aimes ትወደኛለህ tu m'aimes je pense pas tu m'aimes je vous aime tu m'aimes ትወደኛለህ ትወጂኛለሽ je vous aime እወዳችኋለሁ je vous aime እኔ እናንተን እወዳችኋለሁ je t'aime aussi እኔም እወድሃለሁ je t'aime aussi እኔም እወድሻለሁ je vous aime tous ሁላችሁንም እወዳችኋለሁ je vous aime tous okay ሁላችሁንም je t'aime fort በጣም እወድሃለሁ je t'aime fort I love you so much je t'aime de tout mon cœur ከልቤ ነው የምወድሽ je t'aime de tout mon cœur በሙሉ ልቤ እወድሃለሁ je t'aime de tout mon cœur okay
je t'aime plus que tout je t'aime plus que tout ከሁሉም ማስበልጬ ነው የምወድህ je t'aime plus que tout ከሁሉም ማስበልጬ እወዳለሁ I love you more than anything je t'aime plus que tout Merci d'avoir resté avec moi jusqu'à la fin de ma vidéo. Je vous souhaite une bonne journée. Si vous avez des commentaires, n'hésitez pas de me dire sur la section de commentaires ci-dessus. Donc, je vous souhaite une bonne journée. Au revoir. Ciao. ስለምን ልሰራላችሁ እንደምትፈልጉ ኮሜንት ላይ አስቀምጡልኝ ሁላችሁንም እየመለስኩኝ እሰራለሁ አብራችሁ ስለቆያችሁ ከልብ ነው አመሰግናለሁ ሳምራይ ነበርኩኝ ቻው ኦቭዋር